Tsüngrem o den minute ka noklang trokser tenemer anabuba chichiba teyarir dang ayimtenang. Tenüngsang Ken 57 tokong 2. Tematiba Tsüngrem shibai ni asoshi ajak inyaker, ni pa dang ayimten, ya shisadangdi. Teyari shirnoki nüngdaker, item nüburtemi parnoki temulung lemtetba kechi nung ali aji bushir. Nisung shia taküm nung tepetsük tia aiben ajurur, iba mapang kechi dangisa aseni meyiper. Alima nung tekümzüktetba tashi jenti dang kar, aser item dak aikati temulung lema ayimtener. Saka tejangja teyaritettsü aser tematiba teyarirbo Tsüngrem dang, anungji pa dang ayimtentar ma? Amen.